Efo gu wẹ vbe obọ. Natasha, efo gu wẹ vbe obọ, mẹ na tie uwẹ, u ma mu. Efo wẹ, u miss call efo wẹ. Ọ sẹ vberriọ ni, abi? 17 miss call. 17 miss call. Kẹkan. 17 miss call kẹkan. Natasha, la wo wo. Wa wa ọ na gba mẹ kpa wẹ wẹ na. Natasha, la wo wo, igho rhie mẹ. Rhie igho mẹ rhunmwuda a gbe wẹ rre, Natasha. Babe, babe, abeg calm down. Muru koto na. Ni gburu koto. Ni gburu koto. Okay, the mother me le de nya me. Wẹ ti tama na gburu koto a. Igho momo wẹ, u mu a rhie mẹ. Na madam me ke travel rre, na wẹ ti gha igho ni kọ ye. Ọ ke travel rre. Ọ wẹ ni remit, wẹ ma mi go remit. Natasha, ẹse ni uwẹ ni tanu a. Ẹni de na rhie igho mẹ momo a. I ma ha ne mi tanu a, ọ sẹ ma. Ọ sẹ ma hin nia. Ẹ worry, igho ni nu borrow mẹ. Wa zẹ egbe sẹ weekend na, like this weekend. Ya rhie nuẹn. Natasha, kobọ ne gbe. Kobọ ne gbe ẹ. Ọbọ ne ọ viọ, a ne ọ viọ wa. Ah, those one viọ wẹ. Wa beg you. Brother, I was saying, ẹ worry, emwi ya nu borrow mẹ, ekoko ki bata ke, igho ke, to ke ya. Ẹ worry, by this weekend, I promise. Ọ gha gberra weekend na dandan. Ọhọ nu vera visual. Ọhọ nu vera visual. Natasha, emwi ne uwa ya kpọn Osanobua wẹ, ẹrẹrẹ ne rhie owa ghẹ na. Vberriọ. Ẹmwata. Ne I zẹ egbe sẹ weekend. Ne I zẹ egbe, abeg, abi? Natasha, ne I wa tama, ọhọ nu a ghe ye owere. Ọ wẹ wo sa lẹga wa ni. Brother, vbọ sẹ mwẹ nọ? Brother, vbọ sẹ wẹ? Wa gha na vbọ sẹ wẹ ni ẹ gba wẹ ghẹ tẹ wẹ gia mẹ. I rhie ẹ na wa khuẹ nu. Natasha, imẹ na die emwa vbe iyakhuẹ, u ma rhie igho, ke gha vbe emwi ya mu bọrọ, igho vbe, igho ke kukun vbe to mu bọrọ, u ma na viọ ẹmẹ. Natasha, a gba mẹ wẹ vbe udu na. A gba mẹ wẹ vbe udu na. Babe, babe. Again, mẹ ya do find me wa ke no si me je. U call on just 17 miss call, mama pick. U mu dia ti we bu mẹ ti dey busy. Eh? I understand you now. Again, na ọ rere fa wọ this. Okay for this one, mẹ a vbe gualọ emwi uda wẹ. Ah, ah, those one borrow ah. Emẹ ka borrow. Na me start am. Oh. Tina, my friend. Babe, how far? I dey o. Baby, I hear now. You see, baby, I wan go come here. Look here, you go bed. Come. Baby, how far? I dey. Baby, ọmọ ta ni wẹ nọ wẹ ni? Ọkpẹ ne emwi ni ke bother wẹ ni. What happened? Ọ si wẹ ni nọ tota ku wẹ ni. Tell no. Wo winna? Natasha. Ẹhẹn. Wẹ, ẹ winna sha o, sokpan ọkpa nọ, ovbi ọmọ ẹvbo wa nọ. Erha vbe de igho iran, ọ khian lẹghẹlẹghẹlẹghẹ. Ẹmwata. I'm telling you. Ah, ah. Unu wa mi igho ya dele nu dele ni. Yes na. Igho, iye kpọlọ gbe o. Ẹmwata. To get money o. Ovbi ọmọ ẹvbo ne okhuo nọ kua ẹvba nọ. Baby, that's so many opportunity in life. In life. No be small thing o. Babe, vbene wa ta na wẹ a i te ne vbene eghe ra tan, ọ ke ma na tan sẹ iso. Iran gu passport ku wẹ. Vbọghọ ni wẹ ya vbe ra mẹ shoe. Ọ wẹ igho ni ẹ rhie, I think about 10 point something million. Ọ wẹ rhie ma o ne rhie, rhie akpakpe 3 million ye obọ. Ọ wẹ na wẹ irẹn rhie, ọ ye lẹ mẹ wa rre, so that ne rhie mẹ na gualọ na, and only child ẹ. Ẹ na, ọ wẹ rhie mẹ zẹ gua ni, igho ni a vomit ẹ rhie ni. Ẹ ma bẹ obi ọdafẹn ko. Babe, opportunity wẹ ni vbe ya. Opportunity nọ. Ah, obi ọdafẹn ọ ta ku owa. Abeg expenses ya fẹ wa kpa ye obu wẹ ni. No, no, ẹ ma ni dọmọ nọ. Mo na me dey mostly guide you. Okay. E guest mwẹ nọ na, I do wẹ nọ do azigho. Besides, I go go. You know what, let him worry. No carry anything, few clothes of arena. Erha mwẹ vbe gbe. Ẹmwata. Ah? Wẹ wa ye si. Erha kọlọ gbẹsọ na kamera, daddy, just, you know. Hey! Hey, no, baby, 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 no tell, baby, opportunity of your life. Oh. Am I so lucky? Oh, man, yeah. Hey! Ah, baby. Hello. Ivbi hia yi ẹ? Oh, yes, sir. How can I help you? Wẹ wa rhie vbe uwu ovẹn na, na wa khian vbe uwu ovẹn na. Oh, that. A driver man run the next two streets in heaven, so I just wanted to feel the sun. Ah, no, no, no. You don't need to do that. La imoto ne u gu mwẹ drop wẹ vbe eke ne driver wẹ ye, eh? Oh, no, wẹ sẹ, wẹ sẹ. I only feel ovẹn na, ọ si ne I na trek vbe uwu ovẹn na. The next two streets, driver mwẹ ye. So I will meet up with my driver. No, baby, I insist. The sun is not too good for a pretty girl like you. Why not jazz inside the car? Let me just drop you off, please. Really? Yeah. Okay. Okay. Please, let's go. No problem. Thank you. Let me hop in. Yeah, babe. A rẹn wẹ wa vbe rre uwu imoto, ma vbe yerre a nọ wẹ eni ruẹ. What's the name? Okay. Eni mwẹ Natasha, baby. Oh, wow. That's a pretty name. The name look pretty like the person answering the name. Ọmọ ne ọ mose. Wẹ sẹ. Okay. Eni mwẹ Okẹfe. Yeah. Okẹfe. Okẹfe. In other way, money is made to clear insults. Ooh. Okay. Wow. Too much money. Imẹ rre, imẹ gualọ ọmwa ne ọ deba imẹ rhie igho. But Osanobua khian wa wẹ ne I na miẹn ọmọ ne mose vbene u ye. No, it's okay, it's okay. U miẹn vbene I wa ye na, you know. It's a nice thing meeting you, but erha mwẹ, I think you should be familiar with my father. Ovbi epa tie mwẹ vbe mama ya. Chief a tie mwẹ now. You mean the a tie mwẹ control mwẹ? Yeah. So that's my father, you know. So for the now, I stay around here, this area. When erha mwẹ mẹ go and all that, so I really don't like telling people about my father because I don't know who is who. Yeah. I ma miẹn ọmwa ne uwẹ khin now, you understand me? But for the now, I'm just around here, you know, because my dad offended me. Like, seriously? Yes. What would that be, babe? Erha khian tie wẹ, you know, ya offend wẹ. We should be the one offending our parents, not our parents offending us. Erha mwẹ offend me. How can I ask my dad for 10 million, just 10 million naira? Then erha mwẹ do a rhie 1.5 million naira mẹ. Then I have to take my things and leave the house. Ọ sẹ na there another that stay in one of my girlfriend's house around me. That's rubbish now. What will you 1.5 million naira ya o? When last week we mana, you know, no, you know, okay, give me 3 million naira. I need to go for shopping. Ọ na rhie mẹ. So that is what he's saying right now. Wẹ rhunmwuda irẹn rhie 3 million naira mẹ vbe last week. Mẹ do nẹ 10 million naira now. Wẹ irẹn mwẹ 10 million, that is 1.5. I have to leave the house. No, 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 no. Like, u nọ 10 million, ọ na rhie 1.5, you know. Yeah, you can go with that. No. Manage it for now. To do what? Ọ sẹ na kpa ye wa rere mẹ a gualọ mẹ miẹn. For what? Anyway, it's okay. Okay, oh, when you rre evba na, Natasha, don't bother about your father. Don't bother about him. Now that you have known me, the akoko gba ya rhie igho. Really? Igho rrọọ. Can you take care of me? But that's okay. That's okay. Oh, excuse me, my phone. Hello, driver, where are you? I'm here now. I'm close to the junction. Come pick me up. Please be fast. Don't keep me waiting for the next 10 minutes, else you'll be sacked. Driver mwẹ nọ te mwẹ, iran na wa ye. You don't need to disturb yourself. Wẹ sẹ driver, since wẹ gu imẹ rrọọ, I will take you round the world. Eke ne u rhirhi a rhie mu, wẹ call driver wẹ ne ghẹ rre. Why am I here? Don't worry, don't worry. I don't want to stress you, okay? It's fine. Ọ ma now, since I ain't been there now, so let me just meet my driver up there. Don't you think I should just take you out for lunch or something? No, don't worry. Don't worry. Are you sure you are okay? Okay, anyway, let me have your number. All right. Natasha. What a pretty name. Okay, this is your number. Yeah. All right. I'll give you a call. Okay. La kiri kiri o, eh? All right. Natasha, baby. What a pity them, then have mercy. Ask of 10 million, erha na rhie 1.5 million. Ọna wa, iran vbe ru big one, eh. Ma vbe wẹ, ma i hype egbe, wa hype mẹ, i hype wẹ. Ma rrọọ vberriọ, at the end of it all, mẹ ma sure igho ne ọ gu imẹ, ma ma gberra 200 naira. Ọna wa zuọ, erha rhie 1.5 million, erha imẹ ne capital, erha imẹ ma rhie 500,000 ne imẹ dẹ, ọ rhie 1.5 million, ya gu ẹre yọ, gu ẹre revise. No worry. I'm like, good. See now, my babe. Babe, how far? I dey o. Wetin dey? Nothing dey o, nothing. Baba, you know, money, that one, yeah, shop. Hey, you just dey hot anyhow. Hey, like, wow, very beautiful. Ah, a ma rre na gbalẹ kẹrẹkẹrẹ, a vbe bu iran, a vbe bu iran zughe kẹrẹkẹrẹ. Eh. Ẹ ni la o. Hey, ah, babe, hot one. She's hot. She kẹrẹkẹrẹ obọ wa vbe sẹ. Babe, ọmọ sẹ gbe, ah, babe, sẹ ti na, eh. Ọ bi yẹ o. Iji, before you go, I dey talk talking na, eh. Wa ya ma tẹ. Eh! Who dey do champion? Ọmọ sẹ gbe o. Babes. Ah, ah. Hi. Babe, ah, ah. Wa gba lọ ka we dey shoot make an interview. Oh my God. Ọmọ. Who that dey turn am? Oh, no. It's a new hair. Na ọmọ sẹ gbe o. Eh, ọna ẹ to ni nian tie Bow Street. Ọ̀rẹ́ mi, ọ̀rẹ́ mi nọ. Yes, Bow Street, you know. Ọ̀rẹ́ mi. Bow Street? Yeah. Dogẹ na ma ko, Bow Street. Igho na. Why are you shouting? 450,000. Jesus! Hey, 450,000 naira. Jesus! What? Let's 50 by 100. Why are you guys shouting? Ọ̀nàpá. I can't feel it. 450,000 naira. My dear sister. You guys should stop shouting, okay? Any hearing of dinner? Eh? Yeah, just that I met a guy, and this new guy is so rich. He's filthy rich. Yes. Again, I mean, when can a boy not know? Anyways, I surprised him. I told my man, "Babe, what do you want?" He now, "Okay, my hairs are getting old. I needed something new." He said, "Okay, I'll give you Bow Street money. You can go get one for yourself." Eh, no, I was thinking 500,000. Where? Yeah, I was thinking 500,000. Now they need it to 450. Here! 50 by 100, we win now. Igho na aro to gbogi obo e wa mu yan na. Di me aba go na. Igho a do to igho a sọn. Igho a. Before. No, I can. You need to look good. Buy good things for yourself. Eh, no tell me say to na, eh. Oh, look cute. You don't even, very meje, very meje. Oh, you know my dad is filthy rich. So, I mean, properties in the area. My dad have money. Oh, why not? So, no, so those are not my problem. Eh, Natasha, yeah, well, yeah. Imẹta kẹka because erha uju ẹmwẹ vbo. So, I can even mingle with Obiomẹ. Exactly. So there is no way of you going here do ya bo here do. You go to approach me, is it man? Oh, ma, what's it funny? So, that's by the way, babes. Let me catch up with something, okay? Okay. Okay, enjoy yourself. Okay. Bye bye. My sister, you ma ni lucky vbene na. My sister, I ma rẹn o. I ma rẹn ke ma ke zẹ uwu ima rre o, ọ na miẹn wẹ emwa wa miẹn egbe iyobọ vbe iran na na. Yọ be to Natasha mu yin. 450,000. Igho tọ wa ni ghi. 50 by 100 vbe ugbo ghe vbo. Erha vbe iye mẹ igho yanghan yanghan. Ọ na ye vbe a deko kpia ne ọ ye vbe mwẹ igho yanghan yanghan. Osanobua na ru ẹre ọnii, ẹ Osanobua vbe gha ẹre kherhe kherhe, vbene a na miẹn wẹ, Natasha ne erha vbe iye mẹ igho. Ma na ni ma vbe, erha ima vbe iye mẹ vbe mwẹ na, ọ vbe rhie okpia ne ọ vbe mwẹ igho vbe gie ima, a rẹn rhie ọkhẹke ne ọ yi. Di mo wa wẹ, mo sikẹ Natasha vberriọ na. Igba, tama na wa ne boyfriend ọkpa rhie mẹ. Uto ghe ma, vbe te ọmọ mu ya uni. Ijo 450. Eh, ọdọ ọghọ ni nọ vbe, mẹ vbe hia. Kakabọ. Wẹ wẹ Natasha gele wẹ boy nọ mu egbe wẹ ne ọ gele do gie boy ma wẹ. Erriọ izi, a rẹn ọmwa na ro na vbe. Baba da wọn ni. Mẹ ma mu egbe ọnii ni wa vbe hia, but ẹ nọ te mo si ẹ. Sister. Ye vbe. Natasha, erha ẹre, ọ ghi mwẹ igho. Igho, imẹ luck. Imẹ, as in, imẹ dey privilege wẹ Natasha wa ku mẹ sẹ owu mẹ emwa na. Ọ wẹ Natasha vbe Ẹdo na. Ẹnẹ. Ẹmwata. Igho ne irẹn ne erha ẹre ne ọ rhunmwuda ẹre kha wẹ irẹn ma rhie ne irẹn wẹ irẹn ọ na lẹ wa rẹn so. Ọ ye gbe o. Ẹmwata wẹ tama imẹ na. Ọ ye gbe o, ọ vbe te mu emwi ni. Ọ ma ni mẹ si mẹ, irẹn te talọ. Talọ, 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 my sister, ẹ ko ya o yo na. Amu yo 50 by 100 wa mu. Ike wa bọ mwẹ o. Mẹ ke ma na fi ma. Mu mẹ ma. Mu mẹ de ma, ime dia. Mu mẹ ma. Mẹ vbe jẹ na. I'm telling you, mu mẹ ma. Ime vbe jẹ na vbe ma. Mẹ ma. Hello. Babe, how far? Calm down now. Gbogbo call me, call me, Bond Street ni mẹ do borrow wẹ, ọ na is a week. Ẹ week tama wẹ khian nuẹ la. Oh, okay. E madam wẹ vbe store khian nuẹ. Babe, wa lo ghi tama madam wẹ. Na week, one week I need to use this thing pass. Emi wa do mu vbe, de ni do mu emwa na. I want to make money. So you want to return the back. I make sense now. Okay, babes, I know say money be the problem. No worry, I go double the money for you. Just find something, tell your madam. Tell am say you dey revamp am, you carry am go give person make revamp the name or do one or two. Abeg, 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 I go double the money. E never reach me, you wan go use police arrest me for Bond Street matter now. Eh? Just relax, abeg. I go double the money for you. Wetin be the problem? You know as all these my babes be now. Eh. Okay, thank you. Try for me, abeg. Okay. Eh, your Bond Street dey intact, no worry. Dey intact, okay. Yeah, na, no call me, no call me for now, abeg. No send me text too, because dem dey see my phone. Thank you. Okay, bye bye. So this girl call me. Eh, my well. So, imẹ kpẹ do nẹ. Khian ba khin. Ọzọ. Wẹ sẹ. Peter irọ. Ọghẹdẹ irọ. Ọ ma mu. Iye, u wẹ expect mẹ wa ke igue vbe dian, wa la emwi evbare a rrie ẹto a. Mo ma sẹ, mẹ a re vbe Ẹdo. Ẹ o, e Natasha baby, iye ti a silly girl, si lọghe tẹlẹ legbe khian. Eh, Oma, you know what? If you have money, iye wa mo, definitely you gonna give me money. Imẹ ya la moto. So, rhie igho mẹ, give me cash. Iye ti sili yan vbe ọghẹdẹ. I can't do that. Rhie igho mẹ ye, ne I ya la moto, ne I vbe ya degbe vbe Ẹdo. Ẹdo ma easy. Ẹ ti ọma, mẹ rhie igho ne uwẹ. Evbare ọmọ, ma fiọ, ma fiọ. Imẹ igho. Ẹ wo kekere ọrivwo ni. Ja, imẹ igho na. Igho mẹ. Igho mẹ nọ ti ọma. Igho ni vbe khin, a fi ni kan ọkpa ni khin. Eba saga ni khin. Igho khin. A fi nọ, saga ni khin. Ẹsẹ nian, Natasha baby, why you want us to take me in the door? Ọna hia liga yi. Iye, ẹsẹ la wo wo ni bẹ. Ẹsẹ, ọna. Ẹsẹ, ah. Iye ọzọ vbe do, uwẹ wẹ ọzọ iye ọzọ ya. Iye na liga yi, si ji. Igbe wa wo mẹ. Mẹ do fi gbọn ya liga yi. Ah. Iye igbe wo mẹ. Ya gha vbe si mẹ ya vbe do. Iye yan ọ gba oghi yan, ẹrin ya gba oghi yan. Ẹrin ya la moto ni yan every weekend, different cars. You know, you know what? I surprise you with this, I surprise you with this. Iye, what's the nana miẹn wẹ? Iwe mẹ surprise mẹ dẹ. Igue, ive bu wẹ a dẹ na. A vbe miẹn 10,000 naira, uwẹ Natasha baby, miẹn ne u ya degbe, u ke degbe a degbe ẹrọ. U rhie one five jọ mọ bọ. U do tama mwẹ ne I ya la guy, ne I la yan vbe ọghẹdẹ vbe owa. It's okay. I will manage it. Okay. Echo. Echo. Otiọma. Okhian wẹ mwẹ ẹko. Ẹ wẹ mwẹ o. Ike emwi igho ne ọ wẹ kevbe abinọ. Isagha, ọ gha wi olẹ. Ọ gu mwẹ sinmwi. Otiọma na wa nọ. Iran ya ye owa mbẹ. My dear sister, hey, wẹ ma na rere mu iwinna ni, mu ẹmwẹ mu ukpọn nian. Okuo na. Iran gha ro ye uwẹ, iran ro ye uwẹ sẹ erha uwẹ vbe iye uwẹ ne ọ rre ẹre. Unde, I ka tell you. Ijo, wẹ vbe ni wa sẹ na na wa ba nua. Iyo, ọ ma sẹ ni okuo na. Ijo, ọ gbua. Ọ ma yọ ghẹ vbe mẹ de mẹ wa rrie ọfẹ na ko wa. Uwẹ sẹ, my love. Adazẹ wẹ khin. Abi? Ọrọ wa na. De nọ ni? Iya, iwẹ na ni gbe a. Wẹ khin bẹtẹ mẹ wẹ khian ma nẹ. Based on that level na, you no go gualọ aro, all those big, big men ni lele. At least. Ah, Tina, u bia gbere ivbo. Babe, la, relax, wọn gbere. Which one be say no connect to a big boy? Me we matter ni ghe attorney, mu finances. Ọni ẹmwẹ na ta mu khuọ, my baby. Ẹ gbe na o. Isha. Tina, ghe store wẹ. Wa gbe Osanobua ẹse. Ọna ne uwu na ma sẹ. Gu hama wẹ. E Natasha ta vbe ẹdẹrẹ wẹ, e boyfriend ye ne da mi, ọ ta wẹ ọ ma connect to e boy nia. Ọ ghi ma vbe zin, ọ ghi ma vbe connect ma. Babe, wẹ relax, avbe ne uwẹ wa ta na, mẹ ma no dey understand wẹ. Isha! I tama wẹ, a connection, a ya succeed vbe agbọn na rre na. E Natasha, ọ ma tama imẹ di koko. Abẹghe mẹ koko ne uwẹ ta na na for me, eh? Ọghe ọmọ ye mwẹ. Di iwinna ni wa winna na, I salary miẹn vbọ. I'm okay if the right person na vbe rre ne ọ vbe mwẹ igho vbene egbe ne Natasha vbe dekun. Mẹ te egbe ma vbe a ta e Natasha sef. Wẹ de Natasha dekun okpia nọ mwẹ, ọ ma dekun okpia nọ mwẹ. Erha vbe iye iran ka mwẹ igho nẹ. So, gie wẹ mẹ ni business. Mọ ye ukpọn use, u rhie mwẹ connect wẹ to avbe big men. Ah. Ọ sẹ ne te gba vbe na ma wẹ. Wa sukpe customer. Odavie, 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 odavie na unu bu mwẹ. Ọ sẹ ne te gba. Wa sukpe customer, ya re baba, ye tu mi gbina. La ọ ni sẹ vbe ka mu gbina ma na. La ọ ni sẹ. Ah. Where you are? Bye bye. Ah, wa tell me. Mama, na dey go. I dey take it serious. I rest ọwẹ sin na, e mineral dẹmẹ, e mọta dẹmẹ. Wẹ ta wẹ àwọn mineral. Uwẹ ne mẹ dia wọn. Ọ ma do to u de mineral. La ipa ghẹ, am ye. Wẹ si wẹ. Yo, ẹvbo emwi ye mwẹ since o, ye kọlẹ, yogi, ye mwẹ nọka. Hello, yiri owẹn. Bọyi, ọ te sẹ dẹ a. Uwẹ a mu efo wẹ yi vbe nẹdẹ na tie wẹ, u ma mu. U sẹ fua ye obọ na rrie ẹki. Hey, ye, ọ wẹ na. A tie ọ wẹ na. U ma ho ne a do wẹ fo ni. Ọ wa ma. Ọ wa vbe vbọ. Iran vbe ye sẹ vbe dian iwinna vbe, ọ vbe zẹ ye. Tọ. Igho ni rhie guẹ yan fo nẹ. Ye mwẹ kherhe. Ma receive remote na nọ. Ẹ vbe rhie feeding allowance vbe ẹguẹ. I ma wẹ ne u vbe ya wẹ ẹse ne iran ni kẹ o, I rhie ne unu ya rhie evbare. Ọ ma, ọ ma. Okay, ye ọmọ. Vbene I wa vbe ru fo, I vbe ru egbe vbe ye. Wa ko. Ọ ma nọ ye. Kẹfe nọ sẹ nẹ. Binosa. Ao. Emwi ya ma baba. Wẹ sẹ diẹn. La wo ghe, iran wẹ emwi ne ọ mu ọmwa ye ẹzẹ, ẹ A ta ima vbene Ẹdo ya kpe itan ni, ẹ winna itan ye. Ẹ ma i hẹ itan vbene ọ ya fi itan. Ẹ worry, emwi itan wẹ ka drop itan ni, how far? Na worry, sẹ moto mẹ, ọ mwẹ package ọkpa ni, a zẹgẹ wa package. Erriọ wa package, ne I rhie sign moto nọ. Wẹ dẹghẹ ẹmwẹ ne uwẹ ta na nian, ne imẹ rhie sign moto ne uwẹ, rhie uwa ta. Wa wa rre, ẹ ka ya tota, emwi ne ọmọ wa rhie zẹ, ẹ a ka ta, ẹ a rre, a gheghe miẹn Hausa vbe ẹguae, a gha miẹn Hausa vbe ẹguae rhunmwuda emwi wọn fi ọgọba. U fo vbe emwi sign. Ẹdẹrẹ imoto nuẹn, ne u ya rhie ọghe girlfriend wẹ ne u wo da sẹ emwi ẹdẹrẹ. Ya ghi wu imoto mẹ. Zẹ ya sẹ ya ifuẹ ne ọ rre uwẹ, u na ka imoto na mu red tank gu mwẹ. Ẹni wẹ ye a? Ah, o gha nọ. You know, so see me wẹ khin. Ọ ya khin ose. Isẹ moto ẹmwẹ na wa fo unu wẹ. Ẹ fo unu mwẹ. Mẹ nọ, u kẹfe. Ẹ wẹ ne u kẹfe, u kusẹ. Rhunmwuda wẹ ne imẹ wa ya họn wẹ. Ọna emwi wa wa ru u kẹfe, u kẹfe. U kusẹ ne u mu khian. Ọ ma ye sẹ na ya miẹn wẹ. Wẹ gu ehe imoto ni ọ ghi mẹ. Wẹ hẹ sẹ rẹ imoto ni mẹ mu nu wẹ ni ẹdẹ ẹgẹdẹ. Ya ghẹ ẹdẹ nian. E mechanic, ọ zẹ winna imoto ni. Iye gha na wẹ, vbe mẹ a fi imoto nọ la. Ma na gu mwẹ khama wẹ mu fiẹ. Because I will Sonia, eh. Ni Sonia. Na, na, eh. Mi a wa mu like filling station ba. See me, a full tank a de yo. My brother, wa de full tank yi moto ni. Wẹ e boss e gue lighter, si ma gue la. U rhie igho ne uwa ya de full tank, u ghi rhie mẹ. Sẹ ya, sẹ ya, ya do ya, do yo. Ọna I gha ru wẹ ne mu. Do ya si ẹhin, kinu uwa si ya rhie ya mẹ. You know, e ka ni mi a ya de fuel, e ka ni a ya de. Mi lele wẹ a, wa lele mi a na ya miẹn wẹ, u si rhia, mi ya yi wẹ gue. Gue mẹ, gue wẹ, yan, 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 u kẹfe, u kusẹ. U ma miẹn agbọn rria na mu kẹfe nọ. Uwẹ mu eni mẹ rria na, u kẹfe, igho rre odaro. Igho rre odaro. Ah, igho, agbọn na na sẹ fi na, igho rre odaro, akpalo, ah, igho rrọọ. This time, man, say me, I, this time, man. Ah, ah, you know my guy again. Otọ vbene u ya lo moto nẹ dẹdẹ, ma, ẹko ẹ ma rhiẹrhiẹ mwẹ at all. Damn it. Ẹko ẹ ma rhiẹrhiẹ mwẹ. Me, I'm telling you. Ya mu moto ni de nia. I mu gian, e dry cleaner, oh, no, e car wash, I wẹ ne car wash, I wẹ ne car wash. Gbe. I wa kpe, kpe, sẹ, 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 sẹ. Then, e fuel ni a de yo, e full tank, I lo ẹse quarter, I mu nọ kẹre. Eri uta. I wẹ a wọ ẹvbo na. Uta. Ọna agbera ma na wẹ. Ni a ya o mi. E da wọn eri sign mẹ. Moto ni gẹ ria, ọ wo nu mẹ moto. Ẹ ria, mẹ vbe ria moto wa. Ẹ ria. Ya no go ya sa tẹ. Ya mu, wẹ a ghe vbene fuel ni sẹ. Ko ba mi moto wa. Baby, welcome to my house. I hope you're enjoying yourself. I'm enjoying it. I'm enjoying it. Your company alone is enough for me. Baby. You know you are the beautiest among all. Oh my God! Wese, thank you so much. Okay, ọse wẹ wo ẹre uwa? Oh, Ọrọwa. Oh, nothing about, maybe she's busy or something, so don't worry. Okay. Oh, yeah, she knows. Baby, how about, hold on. Wẹ wa dress, what is? Wẹ si the wedding. One of my colleagues vbe office, ẹ na traditional marriage ọvbe. So, na mi ba vbe se ba ni. Oh. Yeah. Okay. Of course. So, this is Okefe, my boyfriend I told you about. Seriously? Yeah, no, now. Ah, bros, nice meeting you. Same here. Cool. You're not looking bad. Ah, wese. Ọ wa tama a lot about you, man. So she has also told me about you. Yeah. For real? Yes. Eni mọ ẹ, Iriomwe. Eni mọ Okefe. Okefe. Yes. All right. Okefe. Okefe. Good. Okay. Like I said before, wa feel free, feel at home. And please, Natasha, take good care of him. Why Of course. Ah, ah, I will not trust. Okay, bros. I dey blame you, but don't worry. Now, one more me, always help me to take care of. What on na? Iwe pepepe. Oye na, okay. Eto bla we bo. Ima o, o, no pa wa ba. Era wọn rẹ, ọ vbe ọmọ ẹvbo ne ọ lele do si mwẹ bolu a. Oh my God. Wow, okay. No wahala. Okay, bros, nia hia na. All right. A mi wẹ dọghe. Okay, mama. Okay. Thank you very much. All right, eh. She sounds too good. Oh, mama, my no. She's so nice. You live in our apartment now? Yes. Our apartment now. She works, so yeah, why they say okay. If not the fact that Sarah marry answer me and all that, I would have been here. I don't want to be disturbing her privacy, you get? But according to a cousin, her cousin, wey Aaron Egbalore, so that's what very soon, my dad will have to give me the 10 million naira. Me, I want you to go back home. But I can't wait to meet with your dad. Oh, you my dad, don't worry. You are the beauty among the beauty. Hey, hey!